Howdy doody pawb, croeso nôl I sianel PopT gyda fi Jacob wrth gwrs. Nawr, dwi mas yma yn tri-top adventure golf, ond dwi ddim ar ben yn hunan, okay? Achos dwi wedi gwahoddi rhywun newydd i'r sianel PopT, okay? So, rhoi croeso enfawr I Leo! Helo! Ti eisiau dweud tymed bach am beth i'n hunan? Enw fi di Leo. Dwi'n dod o Cadi. Wy'n 23. A fi'n edrych mlaen. Wyt ti'n gwybod beth rydyn ni'n mynd I fod yn neud heddi? Na. Well, come on, mae'n clues o gwmpas. Mae'n clue tu ôl I ti. Oh, Ni'n mynd I fod yn neud mini golf, actually. Cofiwch I Tanysgrifia I sianel PopT. Rwy'n thumbs up ar y fideo yma a gwasgu ar y gloch notifications. Wyt ti'n barod? Barod. A dwi'n barod. Come on, boy. Helo a chroeso I gwpan mini golf PopT 2023. Heddiw bydd Jacob yn mynd ben yn erbyn gwyneb newydd PopT, Leo, I weld pwy yw'r patio'r gore. Gore allan o 5 sydd yn ennill. Leo sydd yn mynd yn gydaf ac mae hynny'n mynd syth mewn i'r goeden. O, Jacob sydd nesaf ac mae hynny'n mynd syth mewn i'r goeden. Leo, come on, oedd hwnna'n hawdd boi bach. A Jacob, come on. Wel, maen nhw'n gyfartal ar diwedd rowndi. O, a gweddill yn agresif gan Leo fan hyn, ond ydy hyn yn hole-in-one ar gyfer Jacob! O, na, diwedd ddim, ond mae'r boys dal ati, ond ar diwedd rhwng 2, mae Jacob just yn y blaen. Wel, mae'r twll yma yn edrych yn rili cymleth. Gawn ni weld sut mae'r boys yn ymdopi. Dyma Leo yn stepio lan fan hyn a bush. Mae fe'n mynd syth mewn shot eitha dda, ond dyw'r goeden ddim yn cytuno. Dyma Jacob yn stepio lan a mae fe'n mynd am mynd un twll, ond beth sydd wedi digwydd fan hyn? Mae fe wedi miso'r twll, beth i'n neud boi? Ond ar diwedd rownd 3, Leo sydd yn cymryd y rownd yma. A dyma ni yn y Pittsburgh Hotel. A dyma Leo yn stepio lan. Syth mewn i'r goeden, sut fydd e'n neud? O, oedd hynny'n agos, mae fe'n gorffen gyda 2. Jacob, mewn i'r goeden, sut fydd e'n neud? All-in-one! Gawn ni weld hwnna eto. Oh, shot fantastic. Ac mae Jacob yn ennill ar y foment, ond gall Leo neu rhywbeth I tynnu fy nôl yn y rownd olaf, ond mae'n edrych fel fod y pwysau yn cymryd droso o Leo drian. Ond dyma Jacob, mae rhaid iddo fe wneud e mewn 7 shot neu llai, ac dyma fe yn dod, o, ydy e'n mynd I wneud e, a Jacob sydd yn fuddigol. Fi wedi ennill. Da iawn. Ni wedi cael siwt gymaint o hwyl yn y tri-tops adventure golf yn St David, ond fel pob fideo arall, fel ni'n dweud, yw cofiwch I Tanysgrifio I sianel PopT. Rwch like ar y fideo. A gwasgu ar y gloch notifications. Ond hwyl fawr pawb! Diolch yn fawr! Woohoo!